Pini arni samai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lason non birta thepi langpon sinang. Den arong pathu aklam along APHLC lapen Congress pen bang 1000 susi arat atum BJP along kachepokdun. MAC Sarbon Telenga pen Deopani constituency keparlopon Koliabil along pen semi jon 10,000 susi alang ok kejokpon. Karbi Anglong adui hoi chepangthek-si chepachini pame pensi chepunchen pensi cherekom pame nangji pusi rat asai klembangphu Angtong Ingti pen pachinipon. Karbi Anglong Ginger and Green Vegetable Trader Association atum pen ingdeng hini krungsai amei kangni. News Headline 24x7 atum pen one day cricket match tournament mesen pen pachunpon. EM Kadom Terangpi lapen ke Sarupathar MAC constituency arat atum MLA mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachoro pajirpon. Non birta puthot angton pen langpon sinang. Karbi Anglong along kedamtang MLA kilik ahut pen semi kaprek prek party atum BJP along chepokdunbom ason thakthaksi MLA kilik jutdet aphi semi kaprek prek aparty atum BJP along chepokdun amei semi piponbomlang. Lasonsi prekjam a constituency along pen semi amei semi piponbomlo. Lasonsi Vosik niphai 24 arni semi Nomati MAC constituency keparlopon Den arong pathu aklam along pen semi booth sammelan amei semi piponlo. Laso amei along pen semi APHLC lapen Congress pen bang 1000 susi arat atum BJP along chepokdun. Laso amei along semi alohi aman pen MLA, KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, MLA Lunsing Teron, MLA Surjya Rongphar, MLA Niso Terangpi, East Karbi Anglong BJP ameiphu Roland Killing, EM, MAC lapen ke BJP along klembangphu bangphi atum ta chetongdun. Abarim Block Congress Committee ameiphu pen japon linsi Congress arat ongdung atum semi BJP along chepokdun. Karbi Anglong angkang prekjam a constituency along pen semi ongdung atum semi BJP along semi nangchepokdunbomlo. Lapen kevangjilang arni semi lapusonsi kaprek prek rat chari atum BJP along semi nangchepokdunbom chelang pusi MLA mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen pachinipon. MAC সমষ্টিত ইয়াত হাওৰাঘাট বিধানসভা সমষ্টিত অন্তৰ্গত আজি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ কাৰ্যকৰ্তা আৰু লগতে আমাৰ কাৰ্যসূচীৰ লগত মিলাই আজি ব্লক কংগ্ৰেছৰ সভাপতি আমাৰ প্ৰশান্ত বৰা নেতৃত্বত 231 কংগ্ৰেছৰ দলৰ পৰা ত্যাগ কৰি আমাৰ বিজেপি দলত যোগদান কৰা হৈছে। ইয়াত গোটেই ব্লক কংগ্ৰেছ টিমটো আহি গ'ল আৰু মণ্ডল কংগ্ৰেছ এইবিলাক আহি 231 লিডাৰ্ছবিলাকহে আজি জইন কৰা হৈছে। গোটেইখিনি আজি জইন হৈছে, পিছত পাব্লিক জইন কৰা হ'ব। গতিকে সেই দুটা কাৰ্যসূচীকে ইয়াত দেখা গৈছে ছাৰ, নিৰ্বাচনৰ পূৰ্বে বিৰোধী দলৰ পৰা যেনেধৰণে যোগদান কৰি আছে, এক প্ৰকাৰ আৰু শূন্য হৈছে। প্ৰত্যেক সমষ্টিয়ে সময় আমি মিলাব পৰা নাই। প্ৰত্যেক সমষ্টিয়ে এতিয়া হাজাৰ হাজাৰ কংগ্ৰেছ আৰু APHLC দলে ত্যাগ কৰি আমাৰ দলত যোগদান কৰিবৰ কাৰণে আলোচনা ছাৰ, কৰি আছে। বিল দিয়াৰ কথা কৈছে আজিৰ দিনটোত, আপুনি যিহেতু ছেছনৰ পাছতেই বিল হৈ যাব বাজেট। আপোনালোকে চিফ মিনিষ্টাৰে যিটো কৈছে, আঁচনিবিলাকৰ চব, গোটেইখিনি আঁচনিবিলাকৰ এতিয়া বাজেট, কাৰণ আপোনালোকে জানিব লাগে, 5 বছৰৰ মূৰত এবাৰ নিৰ্বাচন হয়। সেই নিৰ্বাচনত আমাৰ যিমানখিনি চেলেৰি, সেই চেলেৰিৰ পৰা ভোটছ অফ একাউণ্টহে তেওঁলোকৰ নিৰ্বাচনৰ আগে আগে সেইটো পাছ কৰে। তাৰ বাকীবিলাকৰ এতিয়া নিৰ্বাচন শেষ হোৱা হৈছে, প্ৰথম বাজেট ছেছন হ'ব জুলাই মাহত, তাৰ পিছত আমি গোটেইখিনি আপোনাৰ ডাইৰেকশ্যনত ছাৰ, কালি দিনটোত এখন চিনেমা নিৰ্মাণ কৰিছে, ৰিলিজ কৰিছে, খুব ভাল লাগিছে চিনেমাখন। কাৰ্বি আংলং গৈ পেলাই কিবা চিনেমা কৰিব? আৰু কৰিছোঁ, আৰু কাৰ্বি আংলং এটা হেমপেক বুলি ষ্টেটত এটা চিনেমা এটা আছে, সেইটো এটা কেতিয়া শ্বুটিং আৰম্ভ হ'ব, ছাৰ? এইটো আগষ্ট মাহত। Vosik niphai 24 arni MAC Sarbon Telenga amethang Deopani MAC constituency keparlopon Koliabil alangteng along pen semi Rurban Mission Scheme pen lang-ok asu jon 10,000 susi kejokpon. Syama Prasad Mukherjee Rurban Mission, SPMRM, a government pen India scheme mate joike pen kepachinipon Rurban Scheme pen kedamtang aningkan ahut pen semi thetan scheme dengponsi keklempon atang adim along pen semi pini labangso lang-ok asu semi jokpon longlo. Laso ajai mek semi kachetongdun SGB, Dhomru Lombu, Self Help Group nimarli atum, Kisan Morcha President Ramesh Adhikari, OBC Morcha Deepak Karmakar, T Morcha lapen ke kaprek kaprek BJP along klembangphu bangphi atum ta chetongdun pensi labangso ajai mek mesen pen pachunpon. Bokajan para Jipson Rongpi, Karbi Longri Abirta. সৰু সৰু যিখিনি আমাৰ মাছ পালকসকল আছে, তেওঁলোকেও ইয়াৰ পৰা ল'ব পাৰিব। কিন্তু বৰ্তমান কাৰিকৰী হোৱা নাই। এতিয়া লাহে লাহে আজি আমি ফিচাৰীখনত মাছ এৰিম, তাৰ পাছত বাকীখিনি যিখিনি স্কিম আছে, এটা এটা কমিটি গঠন কৰি তেওঁলোকক আমি সমজাই দিম আৰু তেওঁলোকে ইয়াৰ পৰা উৎপাদন কৰিব। আমাৰ চেল্ফ হেল্প গ্ৰুপসকল আছে আৰু চেল্ফ হেল্প গ্ৰুপসকলে যিহেতু অসমৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰ সকলো সময়তে কৈ থাকে যে আত্মনিৰ্ভৰ হ'ব লাগে আৰু তেওঁলোকক লোনো দিছে চৰকাৰে, 10,000কে কাম কৰিব পইচাও দিছে আৰু বৰ্তমান Karbi Anglong adui hoi longle alam ke aphuthak semi aphong phong nangdolo. Adui hoi along keduk Karbi arat atum ta adui hoi longle kacheraikom lapen longle phelang kachinghon pen ajok pensi, labangso longle adui hoi along cheraikom dun ajok pensi aphong phong areng hu keso avi aphi kebunang lapen ke aphrang dam nang atum ta dolo. Lasi Karbi Anglong longle adui hoi abangke chepangthek pamesi cheraikom vek nangji pusi rat asai klembangphu Angtong Ingti pen ningje pon. Lapen ke adui hoi along longle alam ke jasemet pet abangke West Karbi Anglong pen Meghalaya adui hoi along Tapat ahavar along pen semi aphong phong nangdolo. Labangso longle alam ke aphuthak semi kedamtang arni semi Team Karbi Anglong lapen ke Meghalaya asor atum mate Deputy Chief Minister atum pen semi chingki chingvai pado ponlo. Labangso chingki chingvai pon labangke kethirthip aphan le chingki chingvai pon kali. Athe adui hoi along abangke chipun chen pensi cheraikom pame nangji. Jongsi hidi alongle ta Karbi atum alongle lang lapu tangte labangke Karbi atumsi cherai pon long nangpo. Lasi adui hoi along semi chipun chen pensi Karbi atum alongle an abangke Karbi atumsi cherai vet nangji. Karbi atum mate Karbi Anglong alongle an abangke angtan atum aphan kipiji masi kam ave. Lapuson thadaksi Karbi Anglong pen angtan alongle an abangke Karbi atum ta kecherai dun baji aron ave. Lasi adui hoi along abangke chepangthek pame pen chipun chen pensi adui hoi along abangke cheraikom pame nangji pusi rat asai klembangphu Angtong Ingti pen pherangke thengno ningje pon. Tum pensi press along theklonglo. Laso press along theklong abang lahelo, Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen pherangke athengno kejai alam, lapen halapu Meghalaya ahin pen pherangke athengno kejai alam abangke ladak abang chetongder. Asap checking ke. Si lapu ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen kipu abangke ahoi adui alam kachingki abangke chepanai longlo pusi. Seta ahoi adui kachingki alam kachepanai ke aphi alam lo, non to lahei to ahidi alongle along aphrang tangka cho-endet ta ho, non abangke konatsi kopisi katiki ji ma pu kachepek to abangke lake ale avelo lake. Lake aphu keso ahut paracetamol phin thor ateng lo lake. Lake non pini penap ingsamri tahai po. Seta ajak keding abang lake memelo. Lasi la menmen domesenji, la arnisi nini domesenji aphansi kachingki damchot putangte lake kuti kuti tangka ladak kapaheno lahai abangke ale avepinlo lake. Hadak dampo ok anchomchot abang ale avelo. Lasi alongle, konat alongle lo, Karbi Anglong alongle ma, Meghalaya alongle ma, lapun chenon. Komane hidi patiki nang, komane inglong patiki nang, pu lahai kachepek lake aron kali mati lake. Non menmen sudak dak alam abang pangsam nang thanchot lake. Lasi ahoi abang le pun pemenon putin kono hinten puji lake. Longle alam pinang lo ke di. Ahoi pun pamenon, Karbi Anglong alongle lo pulote Karbi Anglong asor tiki nangpo. Meghalaya alongle pulotangte Karbi Anglong asor katiki dun nang avelo. Inglong alam avelo, hidi alongle alam avelo lake. Tangka jongsi lapu Karbi Anglong asor pen jongsi halapu Meghalaya asor pen tangka hidi longle kachejor pini dokok pulotangte tangka ave phako. Kuti 200 ahem chikim aphan tangka do. Lapen konane party program aphan, CM interaction program tangho pu, elong long program along jongsi nanglitum purthimi kemang tangho, pipini program along nangtum, isi isi program pensi nangtum lakh 5 lakh 2 nangtum kahijiki aphan tangka do pulotangte laso hidi longle anam kevoi aphan tangka avedet ma. Jo lasi nelitum ahin pen kipuji abangke ahoi le punnoi, ahoi le sirinon. Karbi Anglong alongle pulote Karbi Anglong patiki nang, Meghalaya alongle pulote Meghalaya asor patiki nang, la-an vet. Chalo di. Vosik niphai 24 arni adap porphai 11 apor malom Bokajan Super Market amethang asai hem along Karbi Anglong Ginger Green and Vegetables Trader Association atum pen chepathurpi ponsi phongni aphong executive amei pedopon. Bangso amei along pen sitame hanso lapen ke kaprek kaprek han bihak klembangphu atum ta chetongdun. Karbi Anglong along sitame angtan pen kevang atum abangke choklim alo avepin mate business trading license avepin pensi chotiki ahan, hanso, birik, hipi, bonghom haihui sitame Karbi Anglong pen angtan sitame ponbomlo. Labangke Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department dokok aphi sitame tax pipepin pensi alanglitum ke lapusi ponbomlo. Labangso aphuthak semi Karbi Anglong Ginger and Green Vegetable Trader Association atum pen mathapon aron ateng pen bihap bepar keklem atum aphan semi kelangdun chari asai semi dengponbomlo. Mohon Tokbi, amaiphu Karbi Anglong Ginger and Green Vegetable Trader Association, Longsar Bongrung, Konchunbang Karbi Anglong Ginger and Green Vegetable Trader Association, Waisong Terang lapen ke chojor chelang atum ta labangso amei along semi chetongdun. Lasi non amat Bokajan Sub Divisions keparlopon along ginger lapen ke green vegetable trader atum pen semi alu kechoklim pen keklemponji along pen semi alanglitum pen semi trading license lapen ke kenangsot alu an kepalongponji aphanta cherap chetudun pensi lamchak chepidun. Bokajan pen Reception Rongpi, Karbi Longri Abirta. Je trading license ave pen trading permit kavepin pen kam keklem han beha bepar nangkeklem angtang pen Nagaon, Udali, Moriabari, Hojai, Lanka, lason thaksi akhelo khelo amonit atum dak dopik, latum dak average nelitum ketheklong assessment kori ateng pulote daily 2000 pen 2500 kilogram daily export kori bhere bhere adin Tripura ta, Agartala ason, lason thaksi Arunachal ta bi, belek Assam angbong ta belek belek adin ta bi. Tame latum la hato long trading permit ave, trading license ave, anpen latum kebor-i ta nelitum theklongle, lasi alangtum aphan kethan pinkhat ta do, pinkhat ta dolo, alangtum aphan kethan pasodak ta dolo je kevang arni puke nangtum lason abang ke chokmatha pen ako nangtum keklem bebha keklem lason permit avepin, kagos avepin pen klem longle pen nelitum lason kachini aphansi latum aphan hanglo, lapen alangtum aphan than pachinilo, lapen dorkar pulote alangtum aphan nelitum amen alison collect korilo, Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department do, latum aphan nelitum than pachini pen la sai amonit atum aphan kekangsai pen pedoji aphan alangtum aphan nelitum pini than pachini. Alanglitum aphan nelitum than pachini pasodak alam ke lahelo, chudamtang 17 June arni ta nelitum Budhbar nelitum methang sai hem along kehang alam ta lason than lason nelitum ardi bi ke lahelo. Je trading license, trading permit ave atum aphan puke kam keklem dak paklem longle, bepar beha klem longle. Nanglitum dak theklongji, ba nanglitum theklong tahai ji, dak super pen pini biri kipi kithap theklongji, Phulbari, Sukhanjan, Gautam Bosti flyover, lapen Amrajan. Lason thaksi an pen bi han kati vek, kati ki vek abiri pen kelot nokha ta nelitum theklong, lasi latum ke katu abin nelitum langtarli laplo, pini kehang ta padolo, pini ta prai bang hongke mi amonit abepari ta dak chetong si alangtum aphan thanlo, je nangtum kagos potro avepin pen la kam keklem ke nelitum kangsai pedoji, lapen ako nelitum kangsailo pulote labang ke pasodak di pusi nelitum alangtum aphan than pachini, pini kalang. Tangte laso homoisa abang Bokajan det kali, la Karbi Anglong kangpi kaprek kaprek ma do alang ajan along ahavar along nelitum keklem nangji aphan jisi lo ma, lason kenang tadi. Kalang ahok nangli non laso alam ke nangli nangkarju mesen lo, laso question ke most important lo. Karbi Anglong adang pini nelitum 2026 aningkan si nelitum la Karbi Anglong and Ginger Vegetables Traders Association pu nelitum amahang patheklo, athe kenangsot dokok pu nelitum theklong pensi amahang patheklo, lasi nelitum non abangke pangdang aphan kebor-i ke do, setame nelitum non abangke monit ason nonsi chiri bomlang, setame kevang arni nelitum pangdangji, athe mane pangdangde di pulote lason angtang pen kevang bepar beha nangkeklem amonit amuluk nelitum theklongpik, lasi Bokajan sub division dopelo la apar angtang nelitum theklongpo, lasi labangke kavedet aphan lapen ako alangtum permit do pen kam keklemji, an pen ako alangtum trading license cho-en pen kam keklem, nelitum dak kepudun thang alam ta ave. Klemlo, aron atang pen klemlo, setame aron atang pen alangtum klemkle dak nelitum aphan nangplot pen alangtum lason kam keklem, jor jobos keklem aphan alangtum bor-i pulote nelitum abangke side of nelitum abangke arni ke-ong, kevang arni abangke nelitum ke lake pasodak aphansi, kangsai pasodak aphansi nelitum ke kachesik ke dolo. West Karbi Anglong Rongkhang MAC constituency keparlopon Belapara pathu aklam along Rongkhang angkangpi aphan News Headline 24/7 atum pen chepatiri piponsi arnisi apharman cricket match tournament ajaimek pedopon. Rat asai klembangphu Borsing Teron pensi dihda nabaki cherap chetudunlo. Lasonsi adap porphai sukep apor malom pen News Headline 24/7 editor Dikentu Terang arideng pensi labangso cricket pathu ajaimek semi ingpuponlo. Labangso cricket tournament along pen semi kadokave team nerkep atum pensi chepatiponlo. Idajan Cricket Club lapen ke Rising Cricket Club atum pensi angdungti semi pathuponlo. Lapen Itajan Club atum kethek mutot ajok pensi angdung kiti semi chephai pondetlo. Labangso angdung kiti pathu pon along semi alohi aman pen SDPO Prodip Terang, Rong Asar Mohon Teron, KSA Satgaon Branch akonchunbang Joyram Rongphar, News Headline 24x7 CEO Gurumukh Singh, Editor Digento Terang lapen kaprek kaprek aman pen kedum ta chetongdunsi labangso ajaimek mesen pen pachun pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Playground along cricket apathu neli kelang ning samolo both team alangtum Sachin Tendulkar asonthotsi pini ke ball, laso cricket ke pathulo. Lapen ke Karbi Anglong ning arong arni asonsi netum kadokave ladak local arat atum ta ning aronglo. Lasi lason ning arong abang ke apathu pulote lake kadokave ta chinilo, ke okran kemepo, lapen laso apathu along pen ke nongnam, Karbi Anglong anongnam ta vangpo, lapen ke la non kevangji ave atum ta pini akela abang ke theklong pen laso kacharlidun, laso a-interest abang ke longponpo. Lasi neli kipuji abang ke thangta avelo, non ove kimi atum kapathu, idu kapathu cricket, football pen chenglok, akaprek kaprek kapathu abang ke chihungsi, Karbi Anglong isi, kopiloma puji ho, gold medal kevanji aphan national, international kadokave along sitame Karbi Anglong arat atum, Karbi Anglong ariso ejang atum ta vanpo pu ining thelo pini apathu ketheklong pen ke. Lasi me-olo, ne ketheklong ke, heno. Kedamtang MLA kilik ahut Sarupathar constituency pen BJP aphan ongdung avote pen pahai ponlo putangte, EM Kadom Terangpi aphan semi EM anghoi semi pek ponpo pu MLA Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen lamchak chipi pon ateng pensi MLA kejut pen EM Kadom Terangpi aphan semi EM anghoi pek ponphitlo. Labangso birta alongsi Sarupathar arat atum pen semi EM Kadom Terangpi a-quarter along an palidamsi karcho ajaimek dengpon. Bangso karcho ajaimek along pen semi Board a-Chairman Selarson Rongpi, Deopani abarim VDC Chairperson Alice Teronpi, Deopani abarim VDC Chairperson Alice Teronpi, District Mahila Morcha Kasang Terangpi, Lumbajong VDC Chairperson Rani Timungpi, Rong Asar lapen ke kaprek kaprek man pen kedo kethe keding atum ta chetongdunsi labangso ajaimek along ardi chipidun renti. EM Kadom Terangpi aphan semi EM anghoi kipi pen thek apot EM Kadom Terangpi lapen ke Bokajan LAC angkang arat atum pen semi MLA Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachoro pajir pon. Bokajan pen Rajivson Rongpi, Karbi Longri Abirta. Ilitum choro vek nang, ilitum nangchinghon CEM sir, Doctor Tuliram Ronghang kehai aphan. Ilitum lakha nepin pen choro vek nang, athe pi apot ma pulote alangli ilitum Bokajan aphan nangji. Athe ko-an ne Karbi Anglong Autonomous Council along ningkan 75 mane 75 years pleng-et pen sitame ilitum aphan Bokajan LAC pen elected member ta paman ke la neliphan mate ilitum a-CEM sir kachinghon nai, ilitum BJP a-party mate ilitum Sarupathar aphan MAC anghoi nangpangni pen. Anke lason athak thot ilitum aphan anke Bokajan LAC apharman so-arlo aphan MAC nangpamandet pen puthot EM along sitame alangli nangpi-etlo pu declare lo. Lasi alangliphan ilitum Sarupathar arat mate Bokajan LAC mate ilitum so-arlo atum an alangliphan kachoro abang ilitum an mane lakha nepin kachoro alangliphan pajir nang. Lasi neli ahin, neli hoi ahin ta sitame alangliphan ning aklong pen choro pon tangpiklo lapen ilitum along, ilitum chinghon nai a-madam Kache Teronpi kehai pi CEM sir ajo. Alangli sitame ilitum aphan nang support dunpik, ilitum Bokajan LAC tame so-arlo chingthur nangji. Alangli nangkabor-i do pensi pini ilitum aphan EM pu atum ilitum chedeng pon nanglo lasi. Lapen meeting dodam thu pame nang lale, kodak le puthot local committee rong asar. Lale kadokave isi meeting mesen la kodak ilitum dodam nang. Lasi neli ahin pen nangtum kadokave aphan sitame ning aklong pen choro pon parpiklo lapen CEM sir aphan sitame lakha nepin ning aklong kangsam kachoro pajirsi pini labangso amei along neli lam pen ington ko. Pini abirta abangke la-ansi kangton pon-iklo, lasi dome thame kardom.